dans un port. Et depuis mon enfance, j'ai vu passer par là des pays bien divers. Attentif à la brise et toujours en partance, mon cœur n'a jamais pris le chemin de la mer. Je connais tous les noms des agrès et des mâts, la nostalgie et les jurons des capitaines, le tonnage et le fret des vaisseaux qui reviennent, et le sort des vaisseaux qui ne reviendront pas. Je présume le temps qu'il fera dès l'aurore, la vitesse du vent et l'orage certain, car mon âme est un peu celle des sémaphores, des balises leurs sœurs et des phares éteints. Les ports ont un parfum dangereux pour les hommes, et si mon cœur est faible et là devant l'effort, s'il préfère dormir dans de lointains arômes, mon Dieu, vous le vouliez, je suis né dans un port. Par l'appel souriant de sa claire étendue et les feux agités de ses miroirs dansants, la mer magicienne, éblouissante et nue, éveille aux grands espoirs les cœurs adolescents. Pour tenter de la fuir, leur effort est stérile, les moins aventureux deviennent ses amants, et dès lors un regret éternel les exile, car l'on ne guérit point de ses embrassements. C'est elle la première, en ouvrant sa ceinture d'écume, qui m'offrit son amour dangereux, dont mon âme a gardé pour toujours la brûlure, et dont j'ai conservé le reflet dans mes yeux. Vaisseau, nous vous aurons aimé en pure perte, le dernier de vous tous est parti sur la mer, le couchant emporta tant de voiles ouvertes, que ce port et mon cœur sont à jamais déserts. La mer vous a rendu à votre destinée, au-delà du rivage où s'arrêtent nos pas, nous ne pouvions garder vos âmes enchaînées, il vous faut des lointains que je ne connais pas. Je suis de ceux dont les désirs sont sur la terre, le souffle qui vous grise emplit mon cœur d'effroi, mais votre appel au fond des soirs me désespère, car j'ai de grands départs inassouvis en moi, car j'ai de grands départs inassouvis en moi.